Mejuah-juah man banta kerina. Salom. Ia, turang ras senina si ikelengi Tuhan. Bujur ninta man Tuhan adina enggo banci kita pulung i jenda. Sada kal kesanku si pertama man bandu, sanga sibenaken ndai perpulungen enda, tehndu kin kai? Lang ma. Kesanku kal man bandu, anak buah raja enda mecile sorana. Beluh kam rende. Payo katangku e, aku lanai, memang kalak Karo aku, tapi enggo jadi kalak Kristen. Uga bagas bage ndarat. Mecile kin sorandu, aminna pe langa rusur bagindu lagu e, enggo mis kam beluh rende. Mantap, mantul, nina. Ma bage kam de, mantap betul. Labo gulenca mantul, labo panganca mantul, tapi sorandu pe mantap betul, apalagi diasah. Apai ka igaruti, kuakap adi lajar kam pake, lajar vokal kam e, banci kam ku tengah, banci kam jadi penyanyi. Tapi nggak apa, la kai-kai, penyanyi memuji Tuhan. Si pertama kesanku. Si peduaken kesanku, meriah ukurku. Ia, sangana kami pertama ku kuta enda, lawes kami, jumpai kami kepala dusun, jumpa seninangku je beru Ginting ka ia, jumpa berngi enda. Mejuah-juah ting. Ia, jadi sekali enda banci kita pulung i jenda, janah meriah ukurta. Jenda sekali nari kupertandaken man bandu, wakali kok gelarku tulis si galang ma. Gelah lape nari belasken kata kalak enda si beluh ngoge, enda gelarku. Enggo idahndu, sekali enda kebaktin kebangunan rohani, KKR, bersama. Kami ras kam anak kuta Buah Raja, dari Gereja Kristen Moria Indonesia Kuala. Jadina, enda me gelar gereja kami, tapi kami labo baba gelar gereja, tapi baba gelar Tuhan Yesus, Dibata si mulahi kita i bas dosanta nari. Jadi kebangunan rohani, gelah terjadi kebangunan rohani. Ntah selama enda secara rohani kam enggo medem ate kami. Ma bage kapndu, megati kap patok e, ntah pe cabit e, cangkul e, pake lalap, tapi la garut-garuti. Perlu diasah, nina Bapak Kelma. Perlu diasah, perlu igaruti. Tapi kupikir-pikirken bage adi garuti dua nge kari kang gendangna, banci kang tandu luka. Banci kang adi garuti pe kam alu kata Dibata e. Ceda ka pusuhndu e. Tuduhken dosandu. Tah sakit hati kam kari, tapi adi la kam sakit hati, lo kari banci pulah kami. Andina luka e, adi la kin pan tambarna si ngilas, melaun nge malem. Ma bage kapndu? Jadi bagenda me ia. Jadi kupertandaken gelarku jenda, em kap aku, gelarku Reguna beru Ginting. Malam seram, ha? Gua nindu? Gelarku Reguna. Tapi gedang ceritana makana kualoken gelarku Reguna. Lang la kuakap sikap gelarku Reguna. Andai ateku min ndai gelarku, ntah kai, ntah kailah, bogolah. Tapi na enda enggo kualoken gundari gelarku Reguna, meriah kal ukurku kenca kubegi kata Dibata. Berngi enda erlajar keri kita, em kap berita si pentingna kal. Berita si pentingna kal. Sanga kuukuri lewat kami arah kuta enda ku Raja Berneh, Tuhan merincuh nge kami peseh katandu i tengah-tengah kuta enda. Kai nge si perlu kal kuta enda? Lewati kami reh kutandu e, kam kalak mejingkat kuidah. Artina jenda ia secara ekonomi e enggo mulai menengah ke atas. Berhasil orang yang makmur. Itu pada umumna pengidah matangku. Ma bage kapndu. Iya. Janahna rukur aku. Kuakap adina keleng ate Dibata, ia angkai kalak enda nge enggo ateku ka. Jadi, tama Tuhan ndai bas pusuhku e, kai nge si ban pesehenken? Kai nge si pentingna bas geluh enda? Bagenda judulna pelajarenta, kai kin si pentingna nggeluh i bas geluh enda, adi bas, tapi berngi enda si berita si pentingna kal. Kam kai akapndu kin si pentingna kal bas geluh enda, ya, kusungkun kam. Kai akapndu si pentingna? Biasana adi reh pendeta ku rumah, ertoto kita, kai nge man totonken nina, kai nindu? Enda si pentingna, gelah sehat. Me bage? E maka kalak Karo e meriah kal akapna adi anakna sehat bana gelarna. Tapi biasana si sehat e sakit busur e. Bage telang. Hah? Engkai bana kan ukur sehat gelarna? Perban rusur sakit. Kalak Karo e situhuna penuh dengan sandiwara. Aku situhuna erguna gelarku, la kada erguna. Telu akapndu kami anak bapa, teluna diberu, aku peteluken diberu. Kai gelar ndai? Gelar kekesalan, bukan kesal situhuna nge. Teluna akapndu diberu, diberu kang nina. Iya, aku tangga si ndai, adi je aku, aku pe baru tubuh kap, percaya kuangka. Tapi dungna kunca kubegi bersena, seh, kuakap sakitna hatiku. Situhuna la bagi ukurna, makana kalak Karo enda la bagi ukurna belaskenna. Iya, tapi aku jujur sejujur-jujurnya di hadapan Tuhan. Uga bagas bagi ndara. E maka mejile sorandu ningku ndai, mejile kin memang sorandu. Tapi enda me ndara min jelma si nterem. Kai akapndu si pentingna nggeluh babo doni enda? Sehat. Kalak Karo sibayakna. Adi enggo seh rumah sakit, ia sibayakna. Nterem ia rumah. Babana amakna ma. Nukur nakan ia. Tukurna nakan kerina. Ma bayak kan kalak Karo e? Iya. Jumana pedayakenna. Melala senta anakku nina, gelah sehat kam nina ma. Bagenda me kita. Tapi kadang-kadang encakar malem pinakit e gua akapndu nina. Ia enggo kering mulungen kai pe la lit nina. Turah ka pinakitna. Lain di mulut, lain di hati. Tapi berngi enda si kupeseh man bandu berita surga nari. Berita si pentingna kal. Nah, kebegiken tinggalken. Maka sayang si la reh e. Maka kan katakenndu, pagi bersambung denga. Iya, berita si pentingna kal mari si i bas pustaka nari. Enda pustaka katakenca. 1 Korintus 15 ayat 3 ras 4. Ayat 3 bagenda nina, mari adi banci idahndu ras ioge, ras kita ngogesa. Sada, dua, telu, ayat 3 lebe. Dua, dua, ya. Si pentingna kal enggo kupeseh man bandu, e me kai si enggo kualoken, maka Kristus enggo mate erkite-kiteken dosanta, bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Enda si ngatakenca e Rasul Paulus. Rasul Paulus enda kalak si mbarenda ngayak-ngayak kalak si erkiniteken. Erkiniteken man Tuhan Yesus. Ia kalak Jahudi, ia kalak pintar, kalak pande, ia kalak berpendidikan, tapi ia enda la nggit ngaloken Tuhan Yesus sebagai Tuhan ras Juru Selamatna secara pribadi. E maka kalak si meritaken kerna berita Injil, berita kerna keselamatan e, igas-gasina, iayak-ayakna, iusahakenna atena, uga munuhsa kalak pemberita-pemberita Injil ndai. Igombang-gombangina, enda me Rasul Paulus e, tapi kenca jumpa ras Tuhan Yesus i bas sada waktu, mulai lit si mbaru bas pusuhna. E maka katakenna kal berita si penting enda man kalak Korintus, janah berngi enda man banta i jenda, i kuta Buah Raja enda. Kai nina? Si pentingna kal. Ya, si pentingna kal. Melala penting ma? Kesehatan penting? Sen penting? Penting. Anak penting? Penting. Rumah penting? Juma penting? Melala si penting. Pernanden ka lebih banyak kepentingannya. Ku salon kami ntah 2 bulan sekali ah, Mak. Uban e, adi nguluban, ma bage kak tu? Ola kami mentar ka kerina, ma bage. Padahal Alkitab ngatakenca, uban e mahkota. Tapi kita kadang-kadang sitokan kita terusur kata Dibata, sitokan kita terusur. Adi keriting kabukta, was kita siban. Meraka kita lurus. Adi enggo ka lurus bukta gua ka. Gelombang-gelombang ka sitete ka. Enda ciri-ciri manusia berdosa. La enggo pernah puas dengan kehidupannya. Enggo lit motor dua min, sada motor gawah-gawah, sada motor ku juma. Ma bage kapndu? Enggo galang rumah, enggo lit rumah, terbelangen min, bage min, min. Enggo pagi dua-dua nca rumah gua, enggo rubati, engkai? Lalu sinapuisa. E maka la pernah puas. E maka nina ndai Rasul Paulus enda si pentingna kal. Enggo kupeseh man bandu, e me kai si enggo kualoken. Jadi si pentingna ndai kal enggo ialokenna. Kai e? Kai e? Maka Kristus enggo mate erkite-kiteken dosanta. Bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Sekali nari kuageken, si pentingna kal enggo kupeseh man bandu, e me kai si enggo kualoken, maka Kristus enggo mate erkite-kiteken dosanta, bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Ayat 4, maka Ia enggo ikuburken, jenari i bas wari si peteluken ipekeke Dibata Ia i bas si mate nari, sue ras kesaksin Pustaka Si Badia. Jadi Paulus enda labo dongeng katakenna. Sue ras Pustaka Si Badia, si tertulis i bas Pustaka Si Badia. Kam jenda kalak si erkiniteken. Enggo pergereja rata-rata, ma bage kapndu? Jadi enggo angkandu Pustaka Si Badia seharusna. Jadi enda labo dongeng. Enda labo turi-turin ngenca. Tapi enda sue ras kesaksin Pustaka Si Badia, bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Kai kin e? Kai kin berita si pentingna kal? Penting melala. Tapi si pentingna kal, Kristus enggo mate kerna dosa-dosanta. Lit telu bagin si pentingna kal. Mari sinin. Enda jawabna. Kai kin berita si pentingna kal? Kai kin berita si pentingna kal? Jawabna e me kap. Sada, kai ah laksana? Kristus enggo mate erkiteken lit kin dosanta, dosandu? Hah? Kunin tatap ayo duit tempa seperti wajah tak berdosa. Seperti. Kai si pentingna? Kristus enggo mate kerna dosanta. Berngi enda sada lebe, maka itu bersambung. Si pertama sinin, si Kristus enggo mate kerna dosanta. Slide berikutnya, ya. Iya. Engkai maka berita Kristus e mate penting kal? Kami kalak Kristen, enggo teh kami Tuhan Yesus e mate kayu persilang guna nebusi dosa. Sampai di sini. Seh jenda denga. Lenga terjadi kai pe. Tehndu e bodrek tambar kai? Musi Takal? Tehndu ma? Aku la pernah kupan bodrek. La lit kok pengaruhna man bangku. Engkai? La pernah kupan. Tapi adi tambar batuk nina, jahe, sere, madu. Adi banci tama ka jeruk lemon. Enda seger jenda. Kuteh e, kuinem, kuban Kupikpik jahe ndai, kupikpik sere ndai, kutama ka jeruk lemon, kuperas, tah kutama ka madu. Kuinem. Malem batukku. Kesaksian. E kualami. Jadi kueteh uga nanamna engkai erkiteken enggo kualoken. Erkiteken enggo kualami. Adi jenda ndai nikataken, engkai maka berita Kristus e mate penting kal? Pas kalender tadi, biasana bulan 3 atau bulan 4, kematen Tuhan Yesus iperingati kerina bangsa. Belang-belang doni enda. La Natal ngenca iperingati belang-belang doni enda. Tapi berita kerna kematen Tuhan Yesus i bas si mate nari pe, berita kerna kematen Tuhan Yesus e i kayu persilang, enda pe iperingati kerina manusia i belang-belang doni, megara banna kalenderta. Ma, Jumat si Mbelin nina. Kerina e peringatisa, kerina e ngakui, tapi siapakah yang menerima di dalam hatinya? Enda nge si perlu. E maka si pentingna kal enda ndai, engkai maka berita Kristus e penting kal man banta? Jawabna emkap, erkiteken dosa-dosanta. Mari sinin ayatna jenda, Jesaya 53, ya, Jesaya 53, tapi erkiteken dosa-dosanta nge maka Ia ilukai. Erkiteken kejahatenta maka Ia igudami, gelah kita terkelin. Ia iukum erkiteken bekas lintangna, maka kita malem. Iya. Kai nina, engkai maka berita Kristus e mate penting kal? Erkiteken dosa-dosangku ras dosa-dosandu. Kam ngaku nge kalak perdosa? Piga dosandu dage? Hah? La terhitung, ma. Adi sada saja siban kap sada wari. Lit sada dosa sada wari? Lit sada? Sada dosandu. Kam piga umurndu, Dek? Si lebe. 35, i awet muda kap kami. 35 umurndu sada-sada wari, 1 tahun 365 wari, kali 35 piga e? Adi tulis piga kal double folionya. Iya. Jadi enda merkiteken dosandu ndai, kai ndai dosandu? Melala dosa ndai. Dosa si kita buat dengan tangan kita sendiri, si lakuken kita. Dosa dalam pikiran, dosa di dalam hati. Melala dosa. Si enggo enda gotong royong ia bas geluhta enda. Enggo erdahin bas geluhta enda. Erbanca kita enda lanai lit kekuatenta untuk melakukan yang benar itu. E maka nina ndai jenda ndai, engkai kin maka berita Kristus e mate penting kal? Erkiteken kita kalak perdosa, sebab arah kita erdosa e la banci kita seh ku Dibata, sebab surga dingen e badia. Surga itu kan kudus, ya. Ku surga lit kan dosa, cak? Hah? Kusungkun kam nya, adi enggo kam kalak Kristen, surga e? Angin, nggak apa-apa, Mak. Apakan aja. Surga e, lit nge kan pagi dosa, cak? Lang, Mak? Kuakap nina pustaka, lit kin dosa surga e? Surga e pagi la lit iluh mambur. Surga e pagi lanai lit kalak rubati, lanai lit secianen. Tapi surga e Allah, e emkap ingan Dibata tading, kudus, badia. Iya, jadina adi bage, gua me kap nina ndai. E maka nina ndai jenda, erkiteken dosa-dosanta nge maka Ia ilukai. Pernah idahndu kerna pilim Tuhan Yesus ipakuken? Ilukai Ia pake kai? Cambuk bage, cop, nina bage. Leket bagi kawil jukutna. Sintak bage ikut jukutna. Enggo dekah tontonndu film e, rusur pe tontonndu. Rusur, pagi si tonton. Cocok kapndu? Cocok kam rasa? Ya, cocok kam ulas si putar pagi, langa pada. Jangan OIP. Iya, jadi sangana Tuhan Yesus enda ilukai, igudami. Ya, igudami, ilukai, igudami. Enda erbahanca ia enda, dungna enda makana banci kita enda maka penting kal ningen e, gelah kita enda erkiteken dosa-dosanta nge maka ia ilukai, erkiteken kejahatenta nge maka ia igudami, gelah kita terkelin. Kai kin terkelin e? Selamat. Gelah kita banci ku surga. Gelah kita banci jumpa ras Dibata. Enda me maka penting kal berita karena kematen Tuhan Yesus e man banta. Berita e enggo me ndekah begi ma? Enggo pernah ndekah begindu berita karena kai ma? Dalan e pagi ipekena? Hah? Pernah begindu? Tapi lenga seralap ma? Lenga kang. Bagenda mon-mon kita. Enggo me si begi berita karena kematen Jesus e? Enggo ka sirayaken pe, tapi lenga seh jenda. Lenga kal erpengaloi pusuh e, enggo mate kam Tuhan guna aku, guna dosangku. Enda aku kalak perdosa nai, e bene mo aku, ku neraka nge aku Tuhan, adi la kin kam kualoken. Paulus ndai ngatakenca, sebab si pentingna kal enggo kupeseh man bandu, emkap kai si enggo kualoken, maka Kristus enggo mate kerna dosa-dosanta. Paulus enggo ialokenna. Ia enggo alokenna karena kematen Tuhan Yesus. Kam jenda lit enggo kam si enggo metua. Bapa Sembiring Brahmana mergana. Kam ma enggo pejabuken anak, Pa? Enggo alokenndu tukur anakndu? Ntah pe pejabuken bere-bere ma enggo lit? Ngalo kam bere-bere? Enggo seh man bandu si ngalo bere-bere ndai? Iya. Enggo seh, engkai enggo alokenndu enda turang kai? Bere-bere ndai. Ma bage? Ntah 1000 gia. Tapi enggo aloken. Kita enggo si begi berita karena kematen Tuhan Yesus kayu persilang. Enggo me alokenndu bas pusuhndu e. Enggo me erpengaloi pusuhndu e. Tuhan payo kal, kam enggo mate guna aku. Adi la kualoken kam, bene nge aku ku neraka ndai. Enda me aku pernah bagenda. Aku enda bagi kena raon merenda. Guru agama, guru sekolah minggu. Cerita karena Tuhan Yesus mate kayu persilang. Yesus maba kita ku surga, tapi bas pusuhku e la erpengaloi. Adi mate aku, ku ja nge aku e mateku, bage. Rukur aku, bagenda aku ngeranai bage, tapi mate ku ja nge ateku, bage me aku merenda. Tekna pusuhku e, is, ku neraka nge kam nina. Je me aku tunduk lebe-lebe Dibata ndai. Cimpuh aku. Tuhan Yesus, ku neraka denga kap aku adi mate aku. Aminna pe kulakoken enda kerina Tuhan, sia-sia kap kerina. Adi la kualoken aku, maka enda si pentingna kal nina Rasul Paulus, nina Pustaka Si Badia si pentingna kal, kai si enggo kupeseh man bandu, kai si enggo kualoken, e maka si kupeseh man bandu e enggo kualoken. Pang aku ngatakenca bage. Si kupeseh berngi enda man bandu berita si pentingna kal, Kristus enggo mate kayu persilang e, em si enggo kualoken sebagai jaminen maka mate pe kari aku berngi enda. Meriah ukurku, sebab enggo ras Tuhan aku. Labo sombong enda, tapi bage nina Pustaka Si Badia. Aku labo sombong, labo tual e. Tapi perban bage nina Tuhan Yesus ndai, pang aku ngatakenca, sebab nina, gelah kita terkelin. Gelah kita selamat, gelah kita ku surga. Engkai maka berita Kristus e penting kal, gelah kam ku surga ras aku. E maka alokenndu berita e. E maka kalak e malang kal situhuna, liah ngkap ia. Andai la alokenna berita kerna Tuhan Yesus mate i kayu persilang guna ia secara pribadi, andai la ia nggit ngalokenca berita e, situhuna ia me si liahna. Em kadu berita si pentingna kal. La nggit kita ngalokenca ma. Berita yang sangat penting. La nggit sialoken. Situhuna kita me si liahna. Tapi si liah pe ningen la kam perban lenga ia ngkaina. Akapna agama enda bagi kade ngenca bagi kai organisasi, bagi STM. La lit pagi si kuburkenca. La lit pagi perpulungenna, anak kerja buka, akapna perban bage saja, la perlu. Andai bage merga si lima saja ikutindu. Je pe kari pekena kalak kang. Tapi enda ndai berita si pentingna kal e, enggo mate Tuhan Yesus. Nina, ia iukum erkiteken bekas lintangna maka kita malem. Ia iukum, ia isalibken, ia ipakuken. Sada lagu menjadi bagas kal kuukuri. Dosangku si majekenca, silangndu e Tuhan. Ma bage? Pernah nge bagas ukurindu? Dosangku si majekenca, silangndu e Tuhan. Dosandu ndai, perbanndu ndai, tanndu e nge si erjudi, ma bage kami kira-kira, erjudi kin. Tanndu e nge, tanta e nge si nangko, aku pe nangko merenda. Kami reket e, jualen kami. Kami ipercayaken mak nande ongkos sekolah buat masing-masing. Tahun 80-an, jatahku 500 rupiah sada wari. 500 rupiah. Enda ya nde 500 ningku, we, nina. Tapi sebelum 500 e tas kai enggo masukken gajut e. Kerna ben rebih enggo kutangko leben. Iya, gutullah aku. Melala, sen buku e la kam kutambahi rusur. Sanga si la kuinget rega buku kami e adena LKS na 3.500, jadi 5.000. Bage kubahan. Uang sekolah nca la pang aku nambahisa SPP. Sa nande mutu pe, la pe sekolah tanah huruf. Sekai SPP nina. Ape kartuna nina, pintar mamakku. Aminna pe ia la sekolah bagi kita merenda. Tehna angka. Oh, sege kata SPP meni. La tertokohi ia. Tapi uang jajan ma tertokohi. Pinangko aku. Gutul aku. Tapi sanga kuukuri lagu ena ndai dosangku si majekenca silangndu e Tuhan. Seh kal kap kita gutulna e, seh kap kita cilakana e, adi nggit kalak mate guna kita, la kita nggit ngalokenca. Ngalari utangta ia. Tuhan Yesus e bekas lintangna e, maka kap malem. Lintang, telu lintang, erlintang, erbekas. Waktu Tuhan Yesus icambuk, cap, cambuk bage. Situhuna aku nge seharusna icambuk ndai. Sangana iudah kota e duri otakku situhuna man pakun e. Erkiteken kotor otakku enda. Kam la kueteh uga ka. Kai maka berita e penting kal, erkiteken kita e kalak perdosa. Erkiteken gelah kita ipulahi, gelah kita terkelin, gelah kita selamat, gelah kita ola bengket ku bas api neraka si la ernimpet-nimpet e. Nggit kam ku neraka? Hah? Ia, la kueteh ku neraka, ku neraka, la kueteh ku neraka. Nandeku bage nina. Onde, aloken min Tuhan Yesus e ningku. Ku neraka kam pagi, la tinaren kok pagi mata. Ia, la perlu pe la nina. La kuperlu kerina ena nina, neraka, neraka, la kueteh neraka, la kueteh surga nina. Ena menim nina. Bagaimana sanga si, maka latih kal kuakap sanga si ndai. E maka ercimpuh aku man Tuhan, Tuhan Yesus, Debatangku. Nandengku ndai la nggit ngaloken Kam. Ku neraka nge ia pagi, Tuhan. Terus terang, 3 tahun aku ertoto guna nandengku. Tiap wari. Ku jalah pagi perlawesna e, Tuhan. Latih kal kap nandingku ah nggeluh. Nguda denga ia enggo mbalu ia. Bapa kami mate tahun 77. Asa gundari enggo lolo nande, la kam sudah nanggue. Dekahen ia enggo mbalu sanga ras bapa marenda. Iya. Jadi sanga aku ngaloken Tuhan tahun 90-an. Aku ngaloken Tuhan Yesus. Jem aku bertobat, kualoken Ia jadi Tuhan ras Juru Selamatku secara pribadi. Tahun 91. Umurna je sekitar 70 tahun. Tapi ngasup denga ia ku juma. Nde enggo latih kapndu marenda nari nggeluh. Latih kuakap nggeluh nina. Si nguda-nguda pe latih kuakap nina, erjabu pe latih kuakap, nggoli anak pe latih kuakap nina, mate ka perbulangen nina. La kam latih kap ni, anak pe la terajar nina, la kam si latih nina kap nggeluh. Gua kap dua nina dia nina, anak la terajar gua. Gua nanamna. Hah? Gua kap nanamna dia anak la terajar ya? La, macam-macam, ah. Macam-macam, macam pagit besar. Je kerina. Bagem ningku man nande. Bagem kap nulatihna nggeluh babo doni enda, ku neraka ka kam pagi. Tapi labo perban aku maka nande erkiniteken. Tapi erkiteken kuasa Dibata. Erkiteken pemere Dibata, dungna ia erkiniteken. Mejile kinitekenna, seh asa gundari e, meriah kap nggeluh ras Tuhan. Ndai ikut aku nina, ikut ningku. Enca, la kal teman kempuna rumah, la apalagi aku ikutna ka. Iya. Jadi e maka penting kal berita enda. Dan pentingna berita e engkai segelah kita e terkelin, gelah kita malem i bas dosa nari. Bage me status manusia. Kerina kita desken biri-biri si enggo papak, si dalani dalanta sekalak-sekalak. Enda me kita nggeluh. Kerina kita desken biri-biri si enggo papak. Lanai teh dalan mulih. Melala jelma la teh dalan mulih ku rumah. Ah, perjudina, si erjudi. Silang labo, ma bage kandu. Melala perlanden e pe la teh dalan ku rumah. La kuta jenda mungkin lang, kuta kami ahi katangku e. Iya. Tapi bagena status manusia, tapi idabuhken Tuhan ukumen man bana. Tapi Dibata ndai ndabuhken ukumen ndai man bana. Ganjaran yang mendatangkan keselamatan atas kita ditimpakan kepadanya. Si seharusna kita ngenanamisa, si seharusna kita dihukum, kita ipakuken, tapi ia nge ipakuken kayu persilang ndai. Perban kelengna kal atena kam ras aku, uga nge nindu, ande bagenda kal pengkelengi Dibata e. E maka ning ndai berita e seh kal nge pentingna. Si peduaken. Engkai maka berita e penting kal? Gelah kita iperembak ras Dibata. Nina kata Dibata bagenda, "Kerina manusia enggo erdosa." Setuju? Setuju tah lang? Kerina manusia enggo erdosa, dan enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Ndauh sirang ras Dibata. Aras ate ngena pe ndauh sirang sedih mo. La kam lit perenda lagu, "Amin ndauh kita sirang," nina ndai. Meleng kada kenca. Apai ka kita ndauh sirang ras Dibata e si tuhuna e, melenget nge kegeluhen ndai. Ande ndauh kam sirang ras Dibata, lo pernah kam dame nggeluh. Sebab ande ndauh kam sirang ras Dibata la kam, teman bekin pe atah tendu mis, la kam tengteng. Apai ka beru Ginting? Maaf ya, beru kai pe sering, wabai kam du. Maka bage ningku seninaku, perbulangen pe ulihken atena. Lit seninaku, perbulangen ulihken atena. Katakenna man simetuana, "O bi, reh min kam ku jenda," nina. Kai nge tena bibina, enggo latih kap simetuana nda reh kap ndu. Encana saja, kai kin tendu ndai aku e, nina. Mena kata, kai tendu ndai maka ku jenda, nina nande. Ih, tenahken permen anak ndoh ndai aku eda, nina. Ndai kakakku ndai. Kai kin maka tenahkenndu bibi ndoh, nina ka. Baba anak ndoh mulih ku rumahndu, nina. Luar biasa e ma. Bagem diberu la nandai Tuhan. Dilakina pe ulihkenna, turangna pe ulihkenna, edana. Iya. Em diberusaha dari Tuhan. E maka nina ndai, penting kal berita si penting, gelah kita iperembak ras Dibata. Adi jelma ndauh ras Dibata, la jore perbahanenna. Adi jelma ndauh ras Dibata, la jore perukurenna. Adi jelma ndauh ras Dibata, gelap kegeluhenna, mate atena. Bagi nina senina turangta ndai, la enggo kap nusekolahken bapana ia. Kai nari kin kok lebe? Syukur-syukur lagi dat pegawai negeri kok kira enggo meteh Medan. Iya. Kalau e Medan peletahna ma. Medan peletahna. Ia tehna ka nge ku Medan Plaza, tehna ka nge ku Medan Mall. Naik lantai piga ka. Kita ku juma ku rumah ngenca lakonta je. Pernah ke merenda tendu aku? Aku pernah merenda erbabi dahinku. Muat kembang kan aku begi. Bu, nina kapal terbang, pesawat. Arah Babonte. Gini. Niganlah banci nangkih ateku. Em sura-sura ndai. Niganlah banci nangkih ateku. La kap mungkin aku banci nangkih. Katawari la aku banci nangkih ateku. Tapi izinken Tuhan kang. Labo sekali dua kali, waktu 10 kali enggo marang lebih pe bagi. Tapi nah, belajar kita, kai makana penting kal ndai? Meriah nggeluh. La gelap kegeluhen e, adi ndauh sirang ras Dibata ndai, gelap kegeluhen pikir-pikir ndai, mate ate rusur. Enda macam-macam akibat dosa ndai. Iya. Jadina gelah iperembakken kita ras Dibata. Nina kata Dibata bagenda i bas 2 Korintus 5 ayat 21. Kristus e, aminna pe Kristus la erdosa, enggo ibahan Dibata maka Ia si mersan dosa-dosanta, gelah i bas persadan ras Kristus kita irembakken mulihken ras Dibata. Jadina, uga enda carana ndai maka, engkai maka penting kal berita e, gelah kita iperembakken mulihken ras Dibata. Rembak ras Dibata. Ngenca aku tenang, nina Daud. Raja Daud, bayak ia. Kai pe tena banci. Diberu e pe siapai tena banci. Raja Daud. Tapi nina, rembak ras Dibata ngenca aku tenang. Kerina kinibayakenna ndai la kapna tenang. Catatna bas Pustaka Si Badia, rembak ras Dibata ngenca aku tenang. E maka banci kita iperembakken ras Dibata i bas persadanta ras Kristus. Adi dosa ndai nirangken kita ras Dibata, ndauh sirang ras Dibata. Tapi adina rembak kita ras Dibata i bas persadan, lit persadanta ras Kristus, lit persadanta ras Tuhan Jesus, lit nge persadan ras Tuhan Jesus ndai? Adi lit persadanndu ras Tuhan, meriah kap ngikutken Tuhan. Merincuh kam lalap mbaca surat cintana. Merenda adina lit rondongndu la kam meriah kam mbaca suratna ma, la usah pe lang lit handphone e. Adi si nguda denge la kam adina ngerondong merenda ia, la kam banci teleponen e, TM sana, TM sini, 100 menit di sana, 100 menit di sini. Ma bage? Bage, we nina, ma bage. La bias pulsa e. Tapi na, adi lit persadanndu ras Tuhan ndai, ras Tuhan Jesus e, enda merbanca kita rembak ras Ia. Kai ertina kematen Kristus ndai? Gelah kita iperembakken ras Dibata. Nggit kam rembak ras Dibata? Nggit? Apai anu palang kam rembak ras Dibata, asang rembak rasken duit? Hah? Dua rembak. Oh, iya. Adi pilih nina gua. Adi aku pilih, aku pilih rembak ras Dibata. Sebab kai? Saat dia ras Dibata, yang lain itu Tuhan cukupkan. Lit rumusna. Kai rumusna? Darami lebe kinirajan Dibata ras si ngena atena, e maka kerina icukupina man bandu. Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Tambahken Tuhan ndai. Kari kerina man banta. Kai si perlukenndu e? Kai si perlu kam? Si perlu kap Tuhan, pasti iberekenNa. Tapi la perlu kap Tuhan, la iberekenNa. Sebab la perlu kap Tuhan berekenna si aloken, si buat bas kita, banci salah pake pe. Iya, sebab Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia, dan sekali saja ngenca Ia mate. Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Jadi, ibabaina kita rembak ras Dibata. Kematen Kristus e mabai kita rembak ras Dibata. Babana pagi kita. Lit ndai lagu ndai, kai ndai lagu anak ndai, hanya satu jalan ke surga. Pustaka Si Badia ngatakenca, "Aku kap dalanna kempak Dibata. Ise pe labo seh ku Bapa, adi la kin arah Aku." Ma bagenda Tuhan Jesus? Bage nina, bas Pustaka Si Badia jelas ikatakenna, "Aku kap dalanna kempak Dibata. Ise pe labo seh ku Bapa, Dibata Bapa, adi la kin ras Aku," nina Tuhan Jesus. Arah kematenNa i kayu persilang e, igalariNa utang dosa yang seharusnya ditimpakan man banta. Jadi kematen Tuhan Yesus i kayu persilang e nggalari hutang dosa si harusna kita nge ngalokenca, kita nge ngenanamisa, kita nge seharusna ditimpakan kepada kita. Tapi kerina e igengkenNa gelah masap dosandu. Kerina e igengkenNa. Wah, selanjutna. Sada kalimat. Kerina e igengkenNa, si ndai keras-keras. Kerina e, dua-dua ya. Kerina e igengkenNa. Iya. Mari ukuri enda. Kerina e igengkenNa gelah masap dosandu ndai ras dosangku ndai. Berita kerna kematen Tuhan Yesus e seh kal pentingna. E maka berita e labo sekadar berita saja, tapi mari sialoken berita e, berita yang sangat penting. Oh, Kristus telah mati sekali karena dosa-dosa kita, bahwa Ia telah dikuburkan dan Ia telah dibangkitkan sesuai dengan Kitab Suci. Kristus telah mati, Ia enggo mate. Engkai maka kematen Kristus e penting kal? E sipeteluken jenda guna nebusi kita i bas kegeluhen si sia-sia. Nina i bas ayat, 1 Petrus 1 ayat 18, "Itehndu kap alu kai kam itebusi i bas kegeluhenndu si la erguna, si ialokenndu i bas nini-ninindu nai nari. Kam itebusi alu barang, labo alu barang si banci masap, umpamana emas tah pirak." Iya, enda nina, "Itehndu kap alu kai kam itebusi." Alu kai kita itebusi? Dosa banci isesep alu dareh Yesus ngenca, pertendinta terkelin alu dareh Yesus ngenca. Engkai? Guna mulahi kita, guna nebusi kita i bas kegeluhen si sia-sia, si la erguna. Kai kin kegeluhen si sia-sia e? Tehndu kai si sia-sia e? Si warisindu i bas nini-ninindu nari. Si alokenndu i bas nini-ninindu nari. Nini-nini nai nari, nini-nininta, nini bulang, nini tudung. Kai kin warisindu jenari? Kai nge warisenna man bandu, ya? Hah? Kai warisenna man bandu? Tawar penggel? Hah? Banci kang ma? Banci. Bolangku guru ngembah ku lau. Bolangku e si Mupus nande, Surbakti mergana. Aku bere-bere Surbakti. Ia guru ngembah ku lau. E maka kami e asal tubuh nina niktik wari. Aku lo, naroman aku tah tiktik. Tapi tiktik wari bage ka kin memang bage lah sanga si ndai. Tik-tik wari, oh, kai wari pertubuhna e, wari nggara e nina. E berarti anak e merawa. E maka harus ban peselihina. Kakakku datasenku e nina warina merawa. E maka merawa jelmana enda nina. E maka ban gelarna si bergah-bergah. Sejuk kan gelarna nina. Tangkel gelar sejuk. Em si ulihken tanda perbulangen ndai. E la e je sekalenda. Enggo nindu? Latahna sejuk maka ulihken. Endam. Mala kok ndu pasi. Endam pemeteh nini bulangku ndai. Enda wariskenna man anak-anakna. Erbanca kegeluhen ndai kerina la bagi kegeluhen kalak. Litlah nandengku dua kali erjabu. La kena cocok perbulangenna? Tadingkenna. Ise kak nungku pengadilan cerai, pengadilan tahun 50-an, tahun, wah, kalau tahun 60 pe. Tahun 50-an lah aku kak pandai. Ngeri ma. Ngeri. La tena keleng jabuna. La enggo kami merindem tik-tik wari perjabun ndai, ulih lang e. Endam si warisken. Terus ku kempuna e pe. La keleng tena perjabunna. Kawin cerai terjadi. Akibat dosa keturunan ndai. Dosa si wariskenna ndai. La pindona man Tuhan, tapi enda warisina ka merenda bas bulang-bulangna nari. Endam si jemakna. Janah lit bukuna sanga si kuidah. Tapi dungna bulang ndai erkiniteken man Tuhan Jesus. Buku ndai cilok kerina. I bas gelar Tuhan Yesus, putusken hubungen e kerina. Adi la erkiniteken kami, kami pe enggo empat kali erjabu. Adi la kin putusken dosa ndai. Em keturunan ndai. Tapi lit kakakku sada, la nggit ngaloken Tuhan Yesus, anakna waluh, dua ngenca la kawin cerai. Ngeri kegeluhen keluarga kami akibat dosa keturunan ndai. Salah satu akibat. Lit ka deba akibatna stres, alen pe banci. Akibat dosa keturunan ndai iwarisi i bas nini-ninindu nari. Kam itebusi alu labo barang si banci masap, tapi umpamana emas tah pe pirak. E maka dareh Tuhan Yesus ndai nebusi aku. Maka enggo keleng ateku kegeluhenku ndai. Enggo keleng, enggo erguna kau man bangku. Apai kali kata Dibata ngatakenca, "Meherga kam i lebe-lebengku. Kau berharga di mataku." Yesaya pasal 43 ndai. "Kau berharga di mataku. Engkau ini milik kepunyaanku," na Tuhan. Tuhan, bujur Tuhan Yesus, keleng kap atendu aku, meherga kap aku lebe-lebendu. Lang merenda lako kap lit regangku nggeluh. Wekin. Bagi kata si turang ndai, melamar pegawai negeri pe la lulus-lulus. Erjabu kami naku, neta, la ka erjabu-erjabu. La kam latih nge nggeluh bage. Tapi kenca kudat kata Dibata ndai, sekel kau kari nggeluh. Kau berharga di mataku, na Tuhan. Surga la lit, perbulangen la lit ndehara. Tidak ada suami dan istri, tidak ada anak. Kap nukari anakku e pekena, keri gegeh ndai guna anak ndai, pekeri-kerindu. La sempat kam ndarami Dibata pe. Surga pagi la lit anakndu. Kam terus pertanggungjawabkan diri masing-masing. E maka nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhan, bas berngi enda kupeseh man bandu. Kai si enggo kualoken bagi nina Rasul Paulus ndai, kai si kupeseh man bandu, kai si enggo kualoken, emkap Kristus enggo mate karena dosa-dosanta. Uga nindu. Si terakhir enda ndai, kam itebusi alu dareh Kristus si meherga, bagi sada anak biri-biri si la cacat dingen, coba yang terakhir tadi, yang tiga ya, si peteluken ndai. Guna inebusi kami bas kegeluhen si sia-sia, mulahi kita i bas dosa warisen nari. Sada bagin nari jenda sekali si nin i bas Keluaran 20 ayat 5. Bisa dicari itu? Sebentar. Keluaran 20 ayat 5. Enda ia nina. Ula ibandu gana-gana ntah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i das langit, i doni ntah pe i bas lau si teruh doni. Ula ibandu gana-gana ntah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i das langit. Memang gambar-gambaren ndai melala ntah kai pe si deban. Enda me si ilakoken nini-nini bulangku ndai. Melala nge enda cikepenna, melala nge enda sibanna. Em si erbahanca kita enda pasti kari dihukum. Tapi Tuhan Yesus mate kayu persilang ndai guna nebusi kam ras aku jenari. Tebusina kita. Gelah kita e pulah, gelah kita e jadi sikerajangen Dibata. Nggit nge kam jadi sikerajangen Tuhan? Wah, sikerajangen si gelap ndai nge tenda sikerajangen Tuhan. Ola kari kita bagi kalak Medan ah. Bage nina, margereja, margereja terus nina. Tapi dosa tetap an. Enda nina. Ku gereja, ku gereja ka nge. Tapi dosa jalan terus. Jadi enda perlu siukuri. Maka ningku ndai, enda Garuti ndai ma. Besuita lah Garuti ndai e. Kam enggo melala kita nilah e. La sedap e bagi kata Dibata Garuti. Banci kang tante ntelap ningku, tante ndu melah. Bagi kandu, adi igaruti kinitekenndu e, latih kam kari ukur. Tapi situhuna adi siap kam, kamlah orang yang paling berbahagia. Berbahagialah orang yang diampuni pelanggarannya, yang dosanya tidak diperhitungkan oleh Tuhan. Sangap kal manusia, adi dosana lanai itaktaki Tuhan. Salah lepakna lanai itaktaki. Mari, turang ras senina. Si ikelengi Tuhan, keleng ate Tuhan kam. Engkai maka mate ia kayu persilang ndai, berita si pentingna ndai kal, emkap engkai maka banci, engkai maka kematen Kristus e penting, gelah kam itebusi, gelah kam ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin e, gelah kam itebus bas dosa si sia-sia nari ndai, kegeluhen si sia-sia nari ndai. Nggit nge kam ipulahi? Nggit nge kam nadingkenca? Nggit kam ngaloken kematen Tuhan Yesus i kayu persilang i bas pusuhndu? Nggit? Wah, kira-kira, wah, pada. Hah? Nggit nge kam? Iya. Jadi, enda me kuakap berita si pentingna ndai kal. Jadi, enda lenga dung, kuakap pagi. Terusken nge pagi. Hah? Ngalo ye? Uwe. Pagi lenga dung e. Jadi pagi? Pagi, ma pulung denga kita? Iya. Jadi enda me berita si pentingna ndai kal. Jadi babandu luahndu mulih sekalenda, berita si pentingna kai? Kristus enggo mate karena dosa-dosaku. Adi enggo mate ia karena aku, adi nggit ia ngasamken kesahna, adi nggit ia ngamburken darehna, uga nina pusuhku enda. Seharusna kai ninta, "Bujur Tuhan, nggit Kam mate guna aku. Kualoken Kam. Bagi Paulus enggo ngaloken Kam, kualoken Kam i bas berngi enda. Jadi Tuhan ras Juru Selamatku." Nggit kam bage nindu? Apai nge kam nggit si nggit ngalokenca? Angkat dage tanndu. Nggit nge kam ngalokenca Jesus e Tuhan ras Juru Selamatndu? Payo, bas pusuhndu nari? Iya. Jadi enda kuarapkenlah. Sekali nari, nggit nge kam ngaloken Tuhan Yesus e? Apai dage tanndu? Iya. Semangat nge kam e? Aminna pe, sebab ia mate e guna nebusi kam. Mari kita memandang yang positif. Mari kita nen positif kerna kematen Tuhan Yesus e. Tenduken positif ningku e. Nin kai si kebenarenna, uga ia mate guna kam, guna ngalemi dosandu ndai. Jadi kematen Tuhan Yesus e enggo mungkin dekah begindu beritana. Tapi sekalenda kupeseh man bandu, kematen Tuhan Yesus e bukan sembarang berita, labo sekadar berita nca, tapi harus sialoken bas pusuhta, uga ninta man Tuhan. Dalam sikap berdoa, Kataken, "O Tuhan Yesus, Kam enggo mate kayu persilang guna nebusi aku. Aku pe keturunan kalak perdosa ndai nge." Dosa e melala, lit dosa si ban sendiri, lit dosa tabiat dosa ndai si warisi kita i bas Adam nari. Bagi ningku ndai, kueng men kai mbiring tapi mentar ateta, mentar mbiring ka ateta, enggo ka mbiring coklat ka ateta. Hambandu peseh katandu i tengah-tengah kuta enda. Maka si pentingna kal, Kristus enggo mate kerna dosa-dosa kami. Dosangku bage pe ras ku dosa turang ras seninangku i bas ingan enda. E maka bujur ning kami man bandu, Tuhan. Banlah gelah pusuh kami erpengaloi. Ngakui bahwa kematenndu e kerna dosa kami pribadi. Janah nggit kami ngaloisa bas pusuh kami e, Tuhan, bujur, erkite nggit Kam mate guna aku. Bujur Tuhan Yesus. Sekali nari ertoto kami. Terusken dage katandu enda, Tuhan, man anak kuta enda, gelah banci ia terkelin, gelah tek ia kematenndu kayu persilang e guna nebusi ia, kematenndu kayu persilang e guna nelamatken ia, kematenndu kayu persilang e guna mulahi ia i bas dosa keturunan nari. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin.